Chibai ka hon buk masa hi. Chibai. Tuni special item bawl i hih manin a, i nawh het lou in a, i om ding a, i om tak in a, om le chih a hi a. I hun zen dan ka hon gen zual hi. Bial number 3 kikhopna nanung hun zenna a mun Upa Thuamkhankau in Thuamkhankau kia ki kain i Thuamkhankau hi chihna. Ana hi sim ding mai le maw. A ni 26 November 2025. Hun kem Nu Chingnabung. Hun patna Pa Zilal Khanlian. Thumkhawmna. Chi, tuni'n a. Hiai a. I hinkhua sung ah Setan in awl awl in a hon zol hon zol in leitung toh, khovel mite toh hon kibangsak ahi chih i ngaihtuahna om hen la. Tuni'n Christian nungzui a, Christian innkuan pahhuaina ding. Khovel mite, Toupa deihlam en zolou a, khovel mite toh kinai a, khovel mite toh kine a awl awl a. Toupa khawng a, Toupa zahlakna, Toupa minsiatna gingtu ka hi kha diam chi. Hiai i Toupa Jesu mansakpa leh zuakpa Juda Iskariot bang nungzui hinkhua om thei ahi, gingtu hinkhua om thei ahi chi. Tuni'n hiai a Pathian kivel le. Ton khau gui dok a, kha nih khat ua zaw di chi uh. Kou committee ten kon gen gen chu ei teng et tou, tou mi lou de ziak in a. Chin building di nih di chi mawk in. A sum nei leh omlou, kon gen chu nia, Sap pa Sondalian in ut cheh leh, ken chek. Lot khat kon thou di hon chih leh kipak lua in, khut ba beng di zen in a, committee ten. Au chih leh Liankhanpau tua Chingngailun pasal a chi tan, ken cement bag 10 hon chi nawn maw. Au chih leh building a kipan. Hon pan ka hi ua. Huai hon pan ka hi ua, Chingngailun in ut chi ai leh ken na singpi man du chi din 300. Tua Dorcas un chi nu non pia. Tu leh hoihtak i record ei ve. A record a maw. Huchi dan ahi a. Tu bang ka ngaihtuah chiang thupi ka sa lou mahmah. Mi la tawm lou mahmah. Ahih chiang ahi lele. Tedim dawr khan chiang chiang chu bituk bang a va kibawl a. Haksa pi in a na kipalsuan lele Toupa hong pina na. Hiai tan bang i tung. Chih khawng ka ngaihtuah chiang thupi ka kisa mahmah. Ana kigimpih mahmah mai a. A ut toh, a ut lou toh, kal hong hih toh. Huchi kawmkal a i biakin hi, a gam mahmah leh heutute'n hi, hampha hon sa ua, a dung feet 180 ei ve. A vai 150 maw. A lian ahi. Huaiziak a huai lai a biakin convention a, biakin mun dia lian pen, pen nei Zion. Ten a va chi a, a min di leh kou phuah ahi a mi 12 Zion ve. Hong hi mai di chi dan a maw. bang pen a second na hi chin amah chu i bai a. Ordain khe chiah lou ei ziak a kha. I khen keukeu thei lai ahi. Palian leh i khen kha dek geigei. Amah leh upa hong ordain dek chiang a kha hon khen kha ta mai thei. Lou hi, hi chia chi de wai. Leh ka ngaihsangna ziak kon gen di. Bible a kigelh tangthute a numei a ngaihsang mahmah tangthu khat hon gen di. Na thumna toh lou a thum gige. Sun leh zan a thum kua hi ka ngaisang mahmah a. Huaiziakin tua na thumna bangin eite leh i zou kei mahleh hang leh thumna mah poimoh ahihmanin a, tua na thumna ahihmanin a, zou leh ka di kon gen ahi. Nuihzakhuai tak ka tuah khat kon gen di. Nuihzakhuai khat ka tuah kon gen di. Na tuah na neu lai hia, na tangval lai hia, bang na, na la na nuihzakhuai deuh mai khat. Na tuah om mai thei maw. A dang te mai o le. Bei zak vai di. Na ta hi zak na. Singtang meh laka ka duh penpen. A huan di dan kon gen di. Singtang meh laka ka duh dan. Singtang meh laka ka duh maw. A huan dan le na gen di. Bang kha singzual hin chin. Singzual hin chin. A huan di dan maw. Maite toh. Samphok toh manta hong hel a. Tui tam lou lou a huan. Huai, huai. A duh le duh ing a. A huan dan le tua dan le i kei le. Ai ya. A kituak ne. Pathian la nalh ka sak mahmah khat tang khat leh thunon kon sa di. A tong a tong tang khat leh thunon. Ni, ngai ni. Mah la siam. A thunon om lou hi leh la. Koi lou. A thunon om kei leh tang khat chauh a. Itna lamdang a min ngai e, kei bang kihhuai hon hu, kei ka mang in tuna hon mu. Siam lua. Pen pen khat kon gen ding. Hoih na sak pen pen. Huai lak a khat. Lua. Kei mimal hinkhua leh, ana mah, ana pia khan. Testimony, PM a huai te kon gen dia. Rom te bung 9 tang 10 na kon gen di. Kama Jesu Toupa hi synagogue a, synagogue kipan. Pathian in kai thou chi. Tan a kin tang leh. Siam lua, siam lua. Leitung ka khualzinna gam kichi sek pen kon hilh chian di. Bang genna deuh ahia, leitung khualzinna gam. Na gen theih dan dan. Pathian thu tak hi zong ahia. Toupa na in leh mihingte omdan tak kha leitung khualzinna gam ahi. Ruth. Dik lou, numeite. Naomi. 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 Naomi, ma. Amoute kiang a gen ma, huai pen. Pasal lam, huan hichi a hong hi a, Toupa ma a thumsan laiin, Eli in a muk phun ana chiamteh hi. A muk kia a tangsak a, a aw bel zak ahi kei hi. Huaiziakin zukham a sa hi. Kua a thumna nei pen? Anna. Numei te gen nai lou di. Khat, at the count of three, khat, nih, thum, numei te. Hana. Hana. Maw. Syria kumpipa sepaih heutu khat a phak a, Israel numei naupang in zawlnei Elisa kiangah va hoh din ngen hi. Sepaih heutu min bang a, pasalte? Huai sepaih heutu. Naaman. Dik, dik, Naaman. Dik, dik, Naaman pha maw. Tuna numeite kum 8 ahi a, Juda kumpi ahi kua a, a pa min Amon, a nu min Jedida. Aman Toupa mitmuh in thil dik ahi a, biakna diklou a hihsia hi. Kum 8 chauh ahi a, i kumpi hong hi kha. Numeite hia tua ka dot. Kei om hia numei lam ah. Kumpi Josia. Josia. Dik tek tak. Josia. Dik tek tak. Kumpi Solomon. Josia, aman thei, naupang in thei, Josia. Numeite ai aw a gen. Josia ahi. Huchi, kumpipa Toupa ma tua. Aw Toupa Pathian, kua hia ka hih a, ka inkote leng kua ahia ahih ua, hichi tantan na hon pi? Kumpipa min bang a? Pasal lam. David. Kumpi David. David maw. A kipahna numei hita. A kipahna Toupa dan ahi zaw a, dan thu sun leh zan a ngaihtuah ngitnget hi. Sam number bangzah na? Numeite. Diklou, pasalte. A kipahna Toupa dan ahi zaw a, a dan thu. Sam 1 na. Sam 1 na. Dik. Numeite a bangzah vei dik a leh na na chiamteh uh hia? Li nga lam hita ve aw maw. Pasalte a sa tam zaw maw. Na na chiamteh di aw na. Kumpipa zi Vasti khektu ding Esther lak in hong om hi. Kumpipa min bang a leh, pasalte? Asuria, Asuria. Pasalte Asuria chi, numeite'n Ahasuria. Ahasuria, ya. Ahasuria. Yes. India kipat hi zaw mai. Pasal lam ah numei hai thugente lak ah khat bangin tu na gen a. Pathian khut ah hoih i mu dia, hoihlou leng i mu kei dia. Hiai kua gen a? Job zi. Chet. Job hi na ve. I niamkhiakna leh Toupa kihtakna lawhtak, haksatnate, zahtakhuaina leh hinna hi bang laibu a kigelh ahia? Chu theilou maw, ken kon gen na, Paunakte a om ahi. Thei dek ta. Mari sanggamnu in Elizabeth ahi a, a min Elizabeth ahi a, ahihleh Elizabeth pasal min bang a? Jesu nu sanggamnu pasal. A theithei. Zakaria. Dik, ui, nak siam e. Nak siam. Lana gen kha ta chi mu. Lana gen kha ta chi. Jesu mipi 4000 a vakna kha. Tanghou phel sagih leh ngasa tamlou a kha vualzawl chin mipi 4000 vak ei chu. Ahihleh mipi 5000 a vakna tanghou bangzah, ngasa bangzah? A theithei. Tanghou nga leh ngasa nih. Yes, siam e, dik chet, dik chet. Ahihleh Peter in Jesu kiang, ka unau in bangzah vei hia ka tungah i khial ka ngaihdam di? Sagih vei tanin ahi diam? Jesu dawnna bang a? Sagih mun 70. Sagih vei. Gen chiang aw, sagih vei. Sagih mun 70. Dik chet, sagih mun 70. 77 chih dia hoih maw. Pano bangzah la? Theilou. Kon dong lai aw. Zingsang bel takin kumpipan kah aw in a kikou a, aw Pathian hi sa. Ana na sep gige na Pathian in humpinelkaite apan nang hon suaktasak thei hiam? Kuan kua kianga a gen a? kun lo ya. Daniel kia gen. Nebuchadnezzar, Daniel kia nga. Daniel kia gen dik in chin kumpi pen kua le? Nebuchadnezzar. Ka gen diam. Darius. Piano lo piano. Aku lo ini deh, hoi lo tan. Na zong singpi dawn zou maw? A lim hia? Lim lou mah me vai hong. Na va u hia? Tampi dawn un la, tampi ne wow. Ka ma hin a tui khe lel lel ahi. Khe lai tak ahi. Ei, zo hoih tan te. A tui e, anu, anu ya.